August kha 18 ni pen Misiangtho Augustine pawi ni hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Matthai gelh sung pan hi in, a lian 25, a neu 14 panin ah 30 dong ahi hi. Hih sungah bang mu thei hiam cih leh, mihaupa khat a khualzin ma-in ah a nasemte sum apin ah a zinsanna thu i mu hi. Vantung gam tawh bang hangin hih sumhaupa a zinkhiat na tangthu Topa Jesu in mun hiam cih leh, tavuan kipiakna i manphatna, tavuan zawhna i manphatna, tavuan thupisakna i manphatnate hong lakna ahi hi. Hih sumzong mihaupa mundang gamdangah a zinkhiat ma-in a nasemte samin a masa pen pa talent 5 pia hi. A nihna pa ciangah talent 2 pia hi. Thumna pa ciangin ah talent 1 pia hi. Nasempa, nasem a piapa khualzin in hong tun kik ciangin hih a nasem mite hong pai kik in a pupa kiangah, Topa aw, talent 5 nong pia, talent 5 ka khan zo hi, hong cih ciangin a pupa in ah, hoih hi, nasep kician, nasep hanciam, nasep hoih, nasem hoihpa na hi hi, ci-in ah phat hi. A neu mahmah, a thupi lo mahmah, a kingaihsunte ah citak na hih manin ah hih sang na lianzawte nang tung ki-ap ding hi. Tuni-in kei tawh nuam khawm in ah, pawi bawl khawm ding in ah hong pai in, ci-in ah hih talent 5 a piakpa, talent 5 a khansakpa tungah phatna le pahtawina a piakna i mu thei hi. Tua mah bangin ah talent nihna, talent 2 a piakpa zong tua mah bangin ah talent 2 khan behsak in ah Topa kiangah hong gen hi. Talent 2 nong pia a, talent 2 ka khangsak hi, Topa aw, ci ciangin nasem hoihpa, mi kicianpa, mi hanciampa, tuni-in kei tawh lungdamna, kipahna ankuang i hun khawm ding hi, ci-in ah lungdamna thu pulak hi, pahtawina kammalte gen hi. Tua ciang khat pa, talent 1 a piakpa ahih leh, Topa aw, talent 1 nong piak pen, nong piak bangin ah hong pia kik in, na om loh sungin ah lei sungah ka phum hi. Nang i gilo lam, nang i khauh lam thei ka hih manin, na sep loh, na bawl loh a zong la thei na hih manin ah, nang thu thei ka hih manin, ka lau manin ah bangmah na hih lo hi. Lei sungah ka phum ahi hi, ci-in ah lei sung pan a phum phiatte hong la in ah hong pia kik hi. Hih nasem piapa in ah, mihaupa in ah, nang bang mi kician lo, mi gina lo, ci-in ah tawngkawp hi. Kei om loh sungin ah hih sum teng pen van sungah na khangsak lecin, kong tun ciakciak a met tawh hong pia kik thei ding hi teh, ci-in ah tawngkawp hi. Tua hi-in hih Topa Jesu in hong gen gentehna, mihaupa le a nasemte kikal gentehna pen bang hong gen nuam pi ahi hiam cih leh, talent 5 le talent 2 a ngahte i hanciamna i gah, nasep hoih, nasep kician a semte i thupha a ngahnate, a tavuan zawhnate uh i mu thei. Talent 1 a ngahpa hi leh tavuan a zawh lohna, nasep a thadahna, nasep a kiciat lohnate hangin amah i tuah ding ahih leh gimthuakna, gilat lohna hang hi. A nungsangah kimawhsakna, kitotna, kitainate bek tham lo in ah, ginat lohnate nakpi takin ah konate a ngah hi. Tuni hih i Lai Siangtho in ah eite mimal khat ciat khat ciat bang hong gen nuam hiam? Topa Jesu a nungzuipite ahi zongin, Topa Jesu i nasemte ahi zongin, ei Khristiante ahi zongin tuni in ah Pasian hong piak talente ei kiangah i sung sungah tampi tak om hi. Ei sungah tampi tak om hi. Hoihna phatna i ngahte i khansak ding ahi. I khansak kei leh tuate pen mang kik ding hi. Mi tungah i hoih theih leh, mi tungah lai hilh theihte na lai deihsakna tawh a hilh leh pilna siamna mi a piakna tawh amah mahmah kibehlap ding a, neihsa lamsa lamah citakin hanciamin mite a huh thei, a panpih thei leh khangto semsem ding. Tuni Lai Siangtho mahmah Topa Jesu in ah a neite kipiak beh ding a, a nei lote a neih loh sung pan nangawn in a kilakkhiatsak ding hi ci. A haute hau behbeh ding a, a zawngte zawng behbeh ding hi. Hih ci-in Abraham in ngaihsut pak lehang a haute bang hangin a hau behbeh ding a, a zawngte bang hangin a zawng behbeh ding hiam ci-in a ngaihsun kha ding hiam? A haute a hauhna a hang om hi. Cihtakna hang, hanciamna hang, tavuan theihtheihna hang, na khat peuhpeuh a sepna ah Pasian thuphate zatsiamna hang ahi hi. Pasian thupha a zang siam lote a ngahsa nangawn mang kik ding ahi hi. Thupha ngah gegu in ah a zang nuam lote mang kik ding, kilak kik ding hi cihna hi. Tua ahih manin tuni in ah ei mimal khat ciat khat ciat Pasian thu le late i zak ciangin eite in ah i khangsak hiam? Ei zak bek tawh i mangsak hiam? Ei zak bek tawh i maisak hiam? Pasian kammal i zak ciangin eite in ah kikhelna i neih ding kisam hi. A tawm pen in ah gamtat hoih nading, mawhna pelhzawh nading, siatna pelhzawh nading, lungsim hoih lungsim pha tawh i tavuan, Khristian khat i tavuante i zawh nading nakpi takin ah thupi hi. I tavuante thei a, nu ahih leh nu tavuan, pa ahih leh pa tavuan, tate ahih leh tate tavuante, i tavuante i zawh ciat ding kisam hi. Siampite ahih leh siampi tavuan, siate ahih leh siate tavuante, i tavuante a tuam tek om ahi hi. Pasian in ah a kibang lo in ah, i septe kibang lo in ah tavuan a tuamtuam hong pia dimdiam hi. I sepna peuh ah, i hihna peuh ah cihtakna, hanciamna te i neih leh lawhcinna, gahte, productive gahnate, i nasep i nate i a tih a puan i cih a gahte a kingah ding ahi hi. Tuni talent 5 le talent 2 a ngahte in ah mawk maisak lo in ah, hih ci koih cip lo in ah, a khan theih nadingin ah a hanciam uh hi. A siam pen nau tawh hanciam uh hi, na sem uh hi, mawk om lo hi, citak uh hi. Amau citakna dungzui in, amau i hanciamna dungzui in ah a gah ngah uh hi. Phatna ngah lai hi. Dikna, pahtawina, mi hoih hi teh, a nengneng ah hanciam citak na hih manin a liante kiangah hi cih zah dongin ah pahtawina, muanna ngah lai zong hi. Tua ahih manin ah Pasian muan ding thupi hi. Pasian muan mah in ah mihingte khat le khat i muan dingin ah i om ding nakpi takin thupi hi. Mihingte khat le khat i muan i hih zawh leh Pasian mai-ah muanhuai mi suak ding hi, damdam in ah. I suak pah kei zongin ah Pasian adingin ah a muanhuai mi suak ding hi. Pasian adingin a muanhuai mi i suah ma in ah mihingte adingin a muanhuai i suah nadingin ah tuni in ah i Lai Siangtho in ah thakin ah hong phawksak hi, hong hilh phapha hi. Tua ahih manin ah Topa mai-ah tavuan a zote, ei hihna ciatciat ah tavuan a zo a, a lawhcing a, a hanciam zo dante hih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.